Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen neli Sami Rani Timungpi. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. Karbi Anglong Guardian Minister Nandita Garlosa pini Karbi Anglong arongsopi Diphu along nangpalesi Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong kachingthur amoton district hini asaiphumar pen kachingvai aklong paledam. Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong along kachingthur abarlon keponji aphan pura pini Guardian Minister mate Power Minister Nandita Garlosa Karbi Anglong arongsopi Diphu nangpalesi district hini kachari kethe keding asaiphu pen mei pado. Karbi Anglong Autonomous Council Secretariat along kepado amei along Council EM, MLA, Principal Secretary, Secretary, DC atum chetongdun. Jutang henlo khei araje, lammet henlo khei achethe. Kachingrum henlo khei ale pu athe pen ponsi non kevangbom ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje, Havar Kehat Sangti Mili Pathu Aklam along kepaman ponji aphan Phre achiklo niphai 10 pen niphai 13 apharman dode sangse pin pen sai amo keklem kedam aphan 50 an tangpon pusi nelitum apherangke pen birta nangpalepo. Aningkanvang ason thakthak kepaman pon Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje apharman pini pen ni 7 vetlo. Lasonsi Havar Kehat angkangpi along kedo Sangti Mili Pathu Aklam along kepaman ponji Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Tirikam Amei abitung pen keklem kedam along an nelitum apherangke pen palidamsi birta ripo. Halapu Tirikam Amei akongchunbang Gulap Kro pen kapachini pon ke kejutsi aningve Lunkan Amalin along kachopha ponji Lunsepi Robina Kropi, Omphu Tokbipi, Sarmon Kro lapen Bhoben Engleng atum aphansi chopha ponpo. Lapen Havar Kehat angkang kedo-an a-Karbi arat jutang jubat nim rokom chinghon pon pen aliralon nipidun nangji lapen cherap cheto pon nangji pusi Tirikam Amei ahin pen choningripo. Rajib Bey report, KAT News. আমি Zonal Karbi Youth Festival অহা 10 তাৰিখৰ পৰা আৰম্ভ কৰি 13 তাৰিখলৈকে ইয়াতো হাওৰাঘাট চাংটি মিলি খেলপথাৰ অনুষ্ঠিত কৰা হ'ব। ইয়াত উক্ত চাৰিদিনত অতি কমেও 400 আমাৰ প্ৰতিযোগী অংশগ্ৰহণ কৰিব। প্ৰায় 21টা উপশাখাৰ পৰা আহি ইয়াত থকাৰ যি ব্যৱস্থা, খোৱাৰ যি ব্যৱস্থা, আমি সেইবোৰ আৰু পেণ্ডেল পৰা আৰম্ভ কৰি গোটেই আমাৰ যিবোৰ নিৰ্মাণ কাৰ্য আছে, ইতিমধ্যে আমি জোৰদাৰ চলি আছে। গতিকে আমি সেইটোৱে আমি প্ৰধানকৈ আমি গুৰুত্ব দিছোঁ যে প্ৰতিযোগীসকল আহি ইয়াত যে চাৰিদিন থাকিব, তেওঁলোকৰ যাতে ভাল এটা থকা ব্যৱস্থা যাতে কৰিব পাৰোঁ, তেওঁলোকৰ যাতে এটা পৰিষ্কাৰ পৰিচ্ছন্নতাৰে যি আমি খাদ্য যি আমি যোগান দিব পাৰোঁ, সেইবোৰ আমি আজি আমি নেৰানেপেৰাকৈ আমাৰ গোটেই ৰিচিপশ্যন কমিটি আমি নেৰানেপেৰাকৈ লাগি আছোঁ। গতিকে সকলো ৰাইজে ওলাই আহক, উক্ত চাৰিদিনত ইয়াত উপস্থিত থাকি আমাৰ যি পৰম্পৰাগত লোক, আমাৰ সংগীত, লোকনৃত্য, ৰীতি নীতি আমি ধৰি ৰখাৰ স্বাৰ্থত সংগ্ৰহ আৰু ইয়াৰ যাতে আমি প্ৰসাৰতা আৰু কৰিব পাৰোঁ আৰু নৱ প্ৰজন্মক যাতে আমাৰ ৰীতি নীতি, নৃত্য, নাচ, গান আমি চিনাকি কৰাই দিব পাৰোঁ, সেই স্বাৰ্থত ৰাইজ ওলাই আহক উক্ত দিনা। গতিকে এইখিনি কৈ মই সকলোকে মই অনুৰোধ জনালোঁ। Nijang Karbi Anglong Vothatlangso Bibopi Kramsa arong along Phre niphai 1 arni Assam Hills Small Industries Development Corporation Limited aro Kanchpu kejun alang ingpupontanglo. Adap porphai 11 apor malom pen mei chipaimpuponsi MLA Bidya Sing Engleng pensi mei chariponlo. Bangso amei along aluhi sarpo aman pen Baithalangso MLA Rupsing Teron chetongdun. Lapen chophapon Karbi Anglong Autonomous Council along EM Prabhat Chandra Taro, Karbi Anglong ADC lapen chophapon Phapangjang aluhi aman pen Moon Ingtipi, BOD, Srimati Milina Terangpi, Additional Director of Industries, Diphu Hamren lapen Kanch along klembangphu bangphi atum sitame laso PD Water Bottling Plant 4 kangpupon ajaimek along chetongdun. Labangso avarsai Kanch pen Nitur Karbi Anglong anatthu asonthotsi rat aphan mesen kejun alang pen chenglok prekjam avarsai kipipon asonsi Nijang Karbi Anglong arat do-an aphan sitame mesen kejun alang avarsai kipiponji lapen kadokave Karbi Anglong atok ano kepalelapji aphansi bor-i ponbomlo pusi Kanch Managing Director Dhansing Lekthe pen pherangke karjupon ahut mesen pen than pachinipon. মই কেতিয়াবা উপলব্ধি কৰোঁ। Bureau Report, KAT News. La Assam Hill Small Scale Development Corporation, Manja si head office lo. Lapen itum along kaprek kaprek do, Deithor ta do, Haflong ta do, lapen ako dak pen ke, dak Baithalangso, Longphli lo non lang project kuri. Lasi la pini isi baha keme lo, kadokave ta ahirjume pen ajok pini dak Baithalangso along lang a-factory kangpu along lake itum baha lo pusi chematha lo. Lasi laso along rat atum nangkitu nangji, nangkitu nangji, nangkira pu nangji. Lasi laso apar kadokave rat atum aso nangji lo. Lapen ansi itum, ansi la kiba small industry kangpu pon thekji aphan, along along kangpu thekji aphan ta itum kamatha mek do, kabor-i do. Lasi bihek ke itum fund alam rok iti tangka poisa katumi itum thepi. Non ta itum thireng jeng lang. Laso kethireng jeng angbong sitame itum along si kepangtang ponji ba along along itum factory kangpu ponji aphan ta kamatha mek do. Lasi dak nang Assam Sorkar pen, Hill Department pen, Finance Department pen, lehri aphan nangrap bom, laso nangrap nangji, laso nang support pen ajoine si pini la-an itum nangkele lo. Mate laso corporation ke 2010, 2012 ke laso lake ikitang lo. Lasi 2012 pensi asap sap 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 chethe vangsi non pini la-an nangkele lo. Tame angbong along breaking do. Teboi phis tame chupaneng ding chupaneng nak lo. Kadokave chepaduk lo. Dormaha pati regular kali sitame kadokave ta chepaduk chepaduk lo. Lapen bihek ke la company atum ta irang nangrap do, nangrap mane koson lo. Atum ba, itum aphan baki nangpipo, akun atum baki chipi nangpo. Lake data nangkerap lo. Supen dak data de pulo de laso hem kim lo tame. Itum phone nangkuri nangkele lo, hormu nangkele lo, ma anam ke mangsi chipi pejo. Ada itum aphan nangrap na. Lasi la kepangtang ponji pulote la industry kenangsot, industry avelo pulote nahok a-country lo, nahok a-state noi, ba nahok a-district noi, reng un-e. Lasi industry abang kenangsot. Lasi industry kangpuji aphan non hala Manja along MSME a-project isi do, 10 crore project do, hadak non project solibomlo, le project solibomlo, mane construction kam solibomlo dak, ningkan isi angbong patangji aphan itum bor-iji, hadak industry nangkakulidunji aphan, ba industry nangkebidunji aphan, itum abang non itum hangpo, application callpo, lasi industry along hadak si nangkulidunlo pu dak 12 to 15 industry hadak plot dopo, industrial plot. Non itum create po. Administrative building non kimbomlo. Lasi hadak jongsi kadokave atum ta, ati industry kuriji pulote longle phelang kenangkok, langme kenangkok, tovar dar kenangkok, lehu ho, lehu ahormu hadak ta do-etpo. Lasi nang interview la nangsi la industry kuriji, kuri klembi pulote kenangsot ahormu abang hadak longpo. Except nang factory building si chikin nangpo, nang machine chikin nangpo, anparke la working capital kamathang chikin nangpo. La nang kisi ako itum ta ke lang factory la na. Lasi mo aphi aphi, lasi itum la jute factory ta itum hu dak Manja ta do mate di. Ako la along tin khuliat po, ahormu la kali. Ako la abang itum langpon nangkokpo, la kaprek. Kaprek mo pen la chairman Bidya Sing Engleng ta ningjelo. Je la sugar mill kopi ni ko pareng pon di po MoS along ta do. Laso ateng jongsi government atum jongsi initiative enpon itum nangkai ta itum ready la. Si la dak lang a-factory itum methang ahem alang. Itum la non Baithalangso along tame kan a-factory lake methang ahem alang lo. Methang ahem alang, alang kijun ateng. Lasi laso alang pen abairi don belek alang kijun kidun ning samsi. Laso jongsi mathalo pulote itum laso alang a-factory la ansi rengpo pala ansi pathilo. Non itum abang ke asap aso chot lang small capacity kom chot lang. Ansi itum capacity pathe longpo. La capacity kethelo pulote ta employment ta dopo. Ta employment itum generation kuri unji. Itum non ta dak 15 to 18 jon dak employee do-i ladak. la akim pim ta aban pangpet pen. To la-an si ako mo large scale damlo, mo large scale damthulo pulote aru employment ta generate kuri long. Lapen lang netum chinghon do, non nangliphan nang 10 toka lang nangle. Nang half liter 10 toka nang. Junpa adha, adha junpa adha, biko ala adha jun mapak jun. Kali itum thelong lo itum chinso do. Athe laso alang kabonai itum sungpe. Kejoi ke kali laso alang bonai itum sungpe. Laso alang abar phit. Lasi la lang ta panoso nangne, lang ke chithi abong lo pusi itum pulo, lasi lang panoso nangne. Ada ke half liter, 1 liter, 2 liter, lapen 5 liter, lapen 20 liter jar jar longpon. Ako itum abang ako itum ke tinta sarita factory do mati. Dak sortel lo, dak vandet, dak sortel lo, dak lo, Baithalangso apot dak hu manja pondet, lason ke itum ke do. Si nahok tame dak tame source tepinji aphan itum kebor-i ponji abang. Tangte, distributor isi a-rate do, lapen ako wholesale a-rate do, belek belek a-rate do. Lasi la factory, ex factory price belek do, distributor do, hala wholesaler atum do, retailer atum do, retailer ke la ebong along pilo 1 liter ke 20 toka lo mati. Kan itum along pen ke lason kedamdetlo. Athe hala kejorji atum choror cholang atum ta ali dolang, dolang kong di. Lasi la abang ke chain system, continue system lo mati. Lasi isi alang abong along bang ko-an amonit lo kelong. Lasi dak banghini bangkethom bangphli amonit dak danglong do. Lasi isi factory along pen lapu kereng la employment generation ke, kereng avar side do. Inut la isi a-factory pen. Lasi hala itum ta itum matha nangpo lasi. Okol. Phre niphai hini arni APHLC Dhansiri aro atum pen pherangke amei kangnipon. Amei along BJP East Karbi Anglong District Committee atum pen pherangke amei kangni aphuthak APHLC Dhansiri aro ameiphu Mohon Singh Tokbi, lamjai sarpo Bikram Rongphar, Diphu LA klembang Rupsing Enghi atum pen lamvoi kepithu. BJP spokesperson atum media along vanglo. Non malom chehangjo. Labangso viral aphuthak. Dei. Kachoklem abang ke komatlo ne sitame ilitum labangso a-video pen non malom ke ilitum abang si ako hu chodut asonsi chemandetlo. Je kechokche aphan kipudun ba kechokche apot lason kechokchedetlo. Lasi nanglitum labangso aphan action enai pu kipu. Dei, APHLC a-president aphan alanglitum abang ke ako ulta si kebokthu. Laso alam la. Lasi alanglitum a-slogan ke kopilo? BJP atum ke. Beti padhao, beti bachao mati dei. Tangte beti padhao, beti bachao te bachao padim ke non abang ke areng aise si ne yo cheklang ta. Tangte lake alangtum slogan. Alangtum aphan koike pulo tangte komat aphansi koilang. Alangtum aphan jongsi pupe pulote komat aphansi pulang. Nonke karuling pulo tangte alangtum si chari chalonglo council ta. Alangtum chari chalonglo, alangtum responsible lo. Lapen alangli Sarthe Kramsa dak mention pon, lake Doboka Amiya. Dei, chinine pu ta pu ako alanglitum ke Doboka Amiya pu ta amen en ponthudet ke ta. Tangte alanglitum chini pame, ahem ri ta chini pame pu tangte alangtum si ketoi ason mandetlo. Non alangli ta pi posting samri lo alangtum. Asitin organization, asiti a-political party atum ta responsible do. Each and every person ta responsible do pu alanglitum pule he. Kaheno dak aphan ke kangsai aphan ke responsible do, kelangni aphan ke responsible do pusi alangtum jongpon lo mati. Laso ateng pu tangte la APHLC atum media along ave aphrang kopi pusi alangtum samri lo. Kopi pusi alangtum ne pekthedet lo. Non BJP sorkar vangdet ke jo, media along chevangthu alangtum masi, ako ulta si non abang ke ale che-endet. Ale ke alangtum si che-enlo. Ale ke BJP atum si kache-enlo lake. Tangte Bongo Sena, Bongo Sena pu, netum kipu ke pilo, APHLC ahok lo. J I Kathar sir alangli pulo Bongo Sena. Bongo Sena ke dovek mati, ma ave ma alangtum. Dak ke foundation day ke palon ta betai ko-an alangtum palon-etlo Rongkut lo. Uttar Borbil lo. Tangte lahai apot nalo Bongo Sena ave ma. Lahai abang ke pangreng komatlo. Karbi akhei aphan mek langno no langno pen chenglok. Akaprek nangkeber thip ke haidet komat ajakong lo. Konat pen ajakong lo. Pulo tangte lake BJP sorkar pen ajakong. RSS pen ajakong si alangtum. RSS a-background pen ajoine si latum la-an nangcheplang haidet. BJP ajoine si pinarsi si la-an nangcheplang haidet. Tangte laso cheplang haidet pu tangte alangtum kopi pulo chetherak redet ke. Ako ulta kopi pulo puke. Mesenlo pute mesenlo action enangpo. Alangtum alam kani kalilo dak ke. Bahan ke koi bahan reply kalilo. Reply aphrangsi alangtum nep nangpo ke latum. Sarthe Kramsa dak jongpon mati di, Doboka si ami apu mati. Doboka ami apu chinilo te pi apotlo te Langding ke. MP election aphrang lasonsi rat aphan kachechak. Seta non haidet aphi ke latum ke smart meter nanglogai tan amat ador kepabat, anke poisa kelong thekthek rat atum hangjo. Anke lason pulote kopulo ma, rat atum ke suliji abang ke. Suli un'edeji. Athe okol la current a bill le pichot kali, kaprek family maintain a khorsa do. Lasi BJP atum matha nangji. Lason thangbak be rat aphan kechongthui. Lason abang ke chokche. Lasi, laso smart meter la-an ador kebat. Ada an ador paso po latum smart meter abang ke latum chiuthai pon nangji. Ili hen pen pachinilo. Laso prapjin pen la smart meter abang ke netum abang ke accept thekthe, rat atum ke lasi rat hoi pen pachinilo. De jitu APDCL laso smart meter abang ke lake pader de pin pen lake abang ke block pon nangpo. Kopi apotsi non pute SIU tangtedetlo. Appointment abang pidet nangtum SIU abang patangtedet. Dormaha ta pavedet. Si teachers koson atumsi teachers kasuli unpo lason le. Nanglitum kadokave ta chinilo. Inut a teachers lo pulo tangte bang ko-an ni inut teacher along ka-depend kedo. Keso ke-un-e, kecho kejun, osomar keso kebi kethi kedo. Alangtum arnivang daily expense kedam kevang khorcha. Lasi inut a teacher aphan jongsi 25 month dormaha pipe pulote ko-an akesung lo latum kachingthang nang. Nanglitum in charge atum, education in charge punoi. Nanglitum kadokave council kachari asar atum punoi. Nanglitum buji pame nangji pulo. Lasi quality education kepamanji pulote a teachers atum aphan an pachoche pinpin nangtum quality education paman unji ba. Kosonsi keman unpo nangtum. Lo thanbang atum aphan nangtum an pipe, han pipe, kecho kejun obida pipe pute. Kosonsi quality education keman unpo. Lasi plangple pulote BJP sorkar chirinoi penap pen ma. Chirinoi. Nanglitum lahai keplangple ajoine pensi pini osomar la-an a quality education ta man-edetlo nanglitum. Teachers atum aphan nangtum apok pangrangkhi kedam kevang avarsai pithekthe, dormaha pithekthe pute nangtum kopilo nangtum kachari do dan council kang ne ali avelo. Nuri kangtung abang ke jongsi lahai klemkle pulote mo aphi ke laso glass corner asomar si itum aphan ekeberpo, lahai a-Jain asomar, Marwari asomar itum aphan keberpo. Komane a-Bihari oso si non dak Karbi Anglong aphan nang-rule po mo itum aphan. Non ke hala lahai arloso atum ke penan dolo dak. Che-enlo, chedonlo. Mo lahai osomar ke arleng lo detji ke. Lasi neli pulote abang ke matro longle phelang putu kali, alangtum aphan trading license mate ingthan serak pen rat aphan paklang nangji. Nangtum non ruling sorkar atum council along, registration along tame nangtum no chedendunsi, nangli mek chibidunsi lahai abang nangtum klem pame nangji. Vangthu-iklo. Nagaland border along kedo Karbi Rongbarim Lahorijan along rong arat atum pen get together kepamanpo. Labangso amei kacharipon lake Molen Teron lapen Karbi Rongbarim a-committee klembangphu bangphi pen chenglok kethe keding atum chetongdunsi mei along ardi pidun. Lasonsi ardi doklong alamthe kethanpon lake Karbi Rongbarim lake pinisi kachokim arong kali. Ha iphi iphu atumsi rong chosenglo. Seta sa bagan kangpu ahutsi plung-etlo mate pacheterek-etlo. Lasi labangso along le puthot chelongthu nangji pu pensi labangso arong pathirthulo. Longri kacheraikomji aphansi non puthot Karbi Rongbarim amen pamanthulo. Non amat ahem don 200 sose chekimponbomlo. Lapen don 500 sose adon an kepaplengponji aphansi klemdamponbom pusi Molen Teron ahin pen pachinipon. Karbi Rongbarim lake Nagaland border along amatlo. Lasi abangphutin ta labangso arong aphan kacherap kachetodun akenangsot do. Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe report, KAT News. Rongbarim pu ke amen ta famous bomlo, mate amen ta rat atum along an ni bomlo. Rongbarim ke isi arong, labangso arong ke lake nahok ta kali, dak Nagaland border, Dimapur Dailak, Dhansiri. Laso Rongbarim akachit a border ke lake up to Dhansiri toklo, Dhansiri alangroi. Mane hapu ke si kaprek kalilo Nagaland. Lasi la Nagaland border along labangso arong lake non pen apu arong kali. Ilitum Nagaland border ari mate non dobom a-Dimapur lahai along kadokave rong 100 sose Karbi arong kangbu do. Ilitum non 1961 a-census along le langdam pusta non dobom labangso Tebok Terai laso along area Borlengri Chutulengri pen cheklong laso along ta penang an arong Terang arong, Terang arong ho, Hanse arong, Rongpi arong, Teron arong lason dopik. Seta lahai arong kangbu angbong pen isi arongsopi kethe muchot arongsopi kangbu labang ke arong amen kadokave seta ilitum hala 1961 census along le damlote kopi koson rong achi ne ta longlap seta la non dobom jitu bagan along abang ke rong pho rong throk arong si dak ingbu choklo. Nani Rongphar arong dolo, nani Teron arong dolo, lasonsi dak rong kangbu do la bagan atum nangkeplung pen. Lasi bagan atum pen problem abang ke nelitum abang ke don dak nelitum rong achokim labang ke alangtum chipupon nelitum bagan area pusita bagan abang ke pini arni ke amalik ave ladak ke. Dak ke thekjam rejam. Lason athaksi dak ke malik ave adim si thek an atum ajat akhai atum ta dak chongmu-etlo. Ba ajat akhai atum ta longri longpat ladak laso alongle along ke dokhol thailo. Bihari, Bengali, Nepali kadokave ta bang amethang methang arong dolo, lason athaksi. Isi bihek le the, mane the-o-eden sa Karbi arong ta isi dopo. Lasi anta isi border po, ka, mane ilitum Karbi akhai ke neta guardian lo po. Bang ili Karbi pen kali akhai aphan lapu hodai kok ong ta mo. Mo in future arni, Tebok Terai atum a-accord kachetok, athe arlo kedo ta North East along ke kadokave arlo kedo ma le accord chetok japlo lapuson kali, Tebok Terai state atum abang ke non anta accord mokha ta chetok ke dopiklang. Lasi lahai apor ahut mo arni si ke rong kehon abang ave, rup kehon abang ave, longri longpat kehon abang ave. Ave pulote, kaprek akhai aphansi ilitum labangso a-guardianship abang hodai kok pulote ko-an secure ji. Athe alanglitum kecho kedo pen chenglok alanglitum a-business, trade and commerce kadokave ta center ke alanglitum ke Dimapur, Dimapur asor aphan chipikit ke helo. Lasi longri longpat kangboi abang ke non pen kali seta ningkan ingkoi thomkep aphi ke kangboi ke 100% sure. Lasi laso along ke nelitum abang ke maduk alongle mane private alongle le kithi lapu ta kali. Sorkari alongle, sorkaman alongle le kithi lapu ta kali. Nelitum akachebohong tot abang ke lake bagan pen, Lahorijan abagan pen, Nirmal Kumar abagan. Latum abang iphu iphi aphan nangplung pi-et pen, latum nangplung pi-etlo to thik ase. Bagan solailo, ove hini kethom chotikanglo, lapen det Hanuman Tea Company aphan pilo, Hanuman Tea Company atum ta bank pen poisa ramthuplo, halahai atangka maha kachitun-e amat, a-bank akagos potro anta seize detlo, lapen det abang ke Omphu Ingtipi pen pele kheje alanglitum, Omphu Ingtipi amethang soyong kali apinan jitu Karlitang Robin Brahmo alanglitum pen chelangsi NGO isi amen pen alanglitum Kolkata along pen alanglitum isi namdet pusonsi kachepaklang dolo, voiphit ta laso akinam a-document ta complete kali. Amat council asor ta mutation klem pino daklo. Kopusi anke nelitum abang ke Karbi lo pulote Biswanath Karbi noi, Umrangso Karbi noi, ha Khetri lo ma Karbi noi, nahok Karbi seta Karbi tangte Karbi lo, nelitum ke kevan ma kevanlo border ke, athe monit dorde lang dak. Nelitum ke 1%, 2% pu anta ave, dak ke nil apirthe si ilitum non kevang ke isi Karbi akhai aphan isi nongme kevan asonsi nelitum ta chemathalo, lapen ke thang nelitum nane aggression lagi dam pu ta kali, emethang adim si kacharjap, emethang adim si kachedo. Lasi methang alongri si nangchihumrilo, long ta longlo, alongri ta nelitum pini an abang ke ning ta thepiklo. Lapen kadokave na dak pirthe langdam-et administration pen chenglok, kadokave council ta do, voiphit sitame alanglitum sitame nelitum aphan nangpadikdardun lason ke nonpu ta nelitum theklongle. Lasi ako lapu henlo ke ante public pen, mane ilitum Karbi akhai pen council atum bang Hindi pen pu kadam se kadam mila ke chalna hai pu akhela ke la lagi ante. Ilitum dihui di ke chengbe ijar ta chini puson athaksi. Nanglitum ta vangvedet, nelitum aphan nang disturb pidet ta choklo, nelitum nangklembomlo athe. Arleng ithe pensi longle ithi nangjap ke chokche mati ha. Aben nelitum kithi ta kali arnivang si Facebook media, social media nelitum open. Nelitum netum alongle nangchihumri apen mane along ka-request pen le, mane ke nangchardom pen le, mane nangke-guide pen le nelitum lahai longri longpat keparai kirai komi pura Rongbarim pu ke keseng ta kali. 2020 aningkan, 21 aningkan ta nelitum kesengtang, non abangke halaso tingtang an ta, mane nangchonghupi-et la tebok kerai keche kebe aso tu lasi non abangke nelitum ta isi ning kipung ta do. Het pulote charjap sompo non abangke. Kachingki. Tangte pini Karbi Prime Time birta abangke kangton-iklong, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.